цо 10 къоялъ цебе гӀадин, цо чамго рахъалдасан бачӀана цого цо магӀна релълъарал суалал. Цоязул гьари букӀана гъолъул бицейила абун, гъозул суалги букӀана, магӀна гъол киназул суалазул гьадинаб: аварагасул лъади ГӀайшата радияллагьу гӀангьа, гьелъила цинги бихьиназе фатва кьолеб букӀун бугила абун, гьелъила бихьиназул суалазе жаваб кьолеб букӀун бугила абун. Ну, дида хадуб бичӀчӀана гъов, щай гъов суалал гӀолохъабазул раккун рукӀаралали, дида хадуб ролик бихьараб мехалъ бичӀчӀана гъов. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Байбихьизе бокьун буго вагӀза аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалдалъун жиб бицараб имам АхӀмадица радияллагьу гӀангьу. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо къоялъ мажгитасан къватӀив вачӀунеб заманалъ асда халтулеб буго мажгитасан къватӀир рахъарал бихьиналги руччабиги нухдасан иналъулъ цоцалъ журан кколел рукӀин. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «استأخرن». Руччабазда абулеб буго: «Нуж балагьун чӀа, нуж нахъегӀан къан чӀа, цинги яги нуж нухлул рагӀалдасан, рухнул ракьандасан а нуж. فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق». Нужее гьечӀо, руччабазе, нух бакьулъан ине, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «عليكن بحافة الطريق», нужеца тӀадчӀи гьабе нухлул рагӀалдасан, нухлул ракьандасан ине абун абулеб буго хадубги. Гьанже кинха тӀубараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру руччабаз? Хадуб хъвалеб буго хӀадисалда: «فكانت المرأة تلتصق بالجدار». Ва аварагас гъодин амру гьабун хадусала, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀужу ячӀунелъул, унелъул мажгиталде гъолъул гъой къедалда цузе гӀагарлъулаанила. «حتى إن ثوبها ليتعلق بالجدار من لصوقها به». Гъодин гъодигӀанги къадал ракьандасан, нухлул рагӀалдасан иналъ, гъолъул партал къедалда хъвалаанила. Элъ, Аллагь разилъаги жакъасел руччабаздаги, хасго чӀахӀиял руччабазда, дол санарал руччабазда, жудудасан гӀемерго саназ гьитӀинал гӀолохъаби данде рачӀунел ругонанигицин, доба къваридаб, хасго къваридаб къотӀносан данде ккараб мехалъ дора нухлул рагӀалда чӀола руччаби. Яги нухлул ракьандасан инзе хӀаракат бахъула гьел руччабаз, хӀатта жал хӀижаб чӀвачӀел, хӀатта жал жакъасел руччабазе, жакъасел ясалазе щвараб гӀадинаб исламалъул бичӀчӀи жидее щвечӀел ругонаниги. Диналъул вацал, бицине бокьараб жо буго чӀужугӀаданалъул ничалъул хӀакъалъулъ, батӀаго гьаб вагӀза бихьиназе гьабулеб бугин абун бахъулебги бугелъул, цинги рокъов щвараб мехалъ бихьиназги, рагӀаразги, руччабаздаги малъизе, бицизеги бегьила. Щайгурелъул нилъеда халтулеб буго къойидаса къойиде чӀужугӀаданалъ ничалъул пардав тӀаса бахъулеб букӀин. Хасго гьаб ахирисеб кӀиго-лъабго сонда жани гӀажаибго чӀужугӀаданалъ нич реханин абизе бегьула. Къуръанда буго гьадинаб аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا». Гьей кӀиего ясалъул цоялъ абунила, цо ячӀанила, цӀакъ нечон, намусго. Гьаб нечон абураб рагӀиялъ тафсир гьабулеб буго тафсиралъул агьлуялъ, жинца жиндир гурделалъул къвалалъ гьумерги бахчун ячӀанила гъой. Ва жинца абунила: «Дир инсуца мун ахӀулев вуго, дуца нижер гӀиял гьекъезараралъухъ дуе баркала кьезела», абун. Гьалъул къиса буго гьадинаб. ШугӀайб аварагасул, гӀалайгьиссалам, кӀиего яс йикӀана гӀалахалда гӀиязе рехьлъи гьабулел. Цоги-цогидалги дура гӀиял рукӀиндалха, гъоб гьекъезе, лъим гьекъезе, гӀиязе ирга щоларого ал балагьун чӀун рукӀана. Гъоб бихьарав Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, Гьикъулеб буго гьазда, нужеца щай гӀиял гьекъезаруларила абун. Аз абулеб буго, ниж чӀун руго ирга щвезегӀан. Эмгъалъ Муса гӀалайгьиссалам тӀадеги вахъун, тафсиралда хъвалеб буго, 10 чиясдагицин багъаризабизе кӀолареб гамачӀги добегӀан гьабун, иццул кӀалтӀаса гъоб гӀиязе лъим гьекъезе бакӀ гьабунила гъос. Гьанже рокъо щвараб мехалъ, ясалаз бицунеб буго инсуда ШугӀайбида гӀалайгьиссалам жудее гьабураб жоялъул, эмахалъ ас йитӀулей йиго кӀиего ясалъул цояй, дов Муса ахӀизе гӀалайгьиссалам. Гьеле буго Къуръаналъ бицунеб бугеб жо, кӀиязего цояй ячӀанила цӀакъ нечон, нечеялъул кутакалъ жинца жиндир ратӀлил къвалалъ гьумерги бахчун, ва жинцаги абунила, дир инсуца мун ахӀулев вугин, дуца нижер гӀиязда лъим гьекъезабуралъухъ дуе баркала кьезейила абун. Гьанже гьаб рехсараб Къуръаналъул аяталъе гьабураб тафсиразул цоязда хъвалеб буго ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу гьаб аяталда хурхун бицараб каламалъул хӀакъалъулъ. ГӀумарица абулеб радияллагьу гӀангьу: «فأقبلت إليه ليست بسلفع». Гъой Муса ахӀизе, Муса гӀалайгьиссалам ахӀизе ячӀарай яс, гъой йикӀинчӀила салфагӀ абулеб ГӀумарица. СалфагӀ абураб рагӀи хӀалтӀизабула гӀараб мацӀалъе, гӀараб мацӀалда. Цо чӀужугӀадан йикӀунаха, жинда рекъолареб, цо гӀорхъолъан араб, цо бихьиназул яхӀ бихьизабизе хӀалтӀулей гӀадан йикӀуна. Цо бихьинав чиясул бакӀалда чӀун кӀалъалей гӀадан йикӀуна. Гьединай йикӀинчӀила гъой абулеб ГӀумарица. ليست بسلفع. Кколареб, чӀужугӀаданалда рекъолареб цо яхӀалъул гьеб цинги бахӀарчилъи бихьизабуларей гӀадан йикӀанила гъой. Хадубги абулеб ГӀумарица радияллагьу гӀангьу: «لا خراجة ولا ولاجة». Гъой гӀадан йикӀинчӀила, гъой яс йикӀинчӀила, жий гӀемер къватӀияхъулей гӀадан, рокъоса къватӀияхъулей гӀадан. «ولا ولاجة», гьей гӀадан йикӀинчӀила, гьей яс йикӀинчӀила, жий чияр рукъзабахъе, чияр цинги жамгӀиял данделъабазе, мажлисазде гӀемер хьвадулей гӀаданги йикӀинчӀила абулеб ГӀумарица радияллагьу гӀангьу. Хадубги абулеб ос: «واضعة ثوبها على وجهها». Гъой яс ячӀанила Мусахъе, ШугӀайбил яс, мун инсуца ахӀулев вугин гъосда абизе, жиндир парталалъ, жиндир къвалалъ гьумерги бахчун ячӀанила абун, ГӀумарицаги радияллагьу гӀангьу баян кьолеб буго гьаб Къуръаналъул аяталъе. Диналъул вацал, нич кидаго беццараб жо буго. Бихьиназе батӀалъи гьечӀого, чӀужугӀаданалъе батӀалъи гьечӀого. Бухарис бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحياء لا يأتي إلا بخير». Нич бачӀунаро кидаго лъикӀалалъун гурого. БатӀалъи гьечӀо бихьиназеги руччабазеги гьеб нич беццараб жо буго. ГӀицӀго цохӀо гьоркьосан рахъарал, цинги жал шаригӀалъ реццулареб бакӀазда хутӀизегӀанха. Масала, цо шаригӀалда лъазе кколеб масъала нечонин абун гьикъичӀого тезе гьечӀо нилъее, я руччабазе, я бихьиназе. Жиго хутӀарабщинаб бакӀалда нич беццун буго. Жеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحياء من الإيمان، والإيمان في الجنة». Нич гьеб буго иманалъул гӀаркьел, иманги букӀуна алжаналъубила абун. Хасго цинги чӀужугӀаданалъе нич цӀакъго беццараб жо буго. ЧӀужугӀаданалъе хасго нич тӀадаб бугинги буго. Щайгурелъул бихьинав чиясулъни гӀакълу букӀуна. Цо-цо шаригӀалъ хӀарам гьабурал жалги, гӀурхъаби рахъарал жалги, гӀадат бахъарал жалги гьаричӀого тезе бихьинав чи нахъчӀола гӀакълуялъ. ЧӀужугӀаданалъе бихьинасе гӀадин гӀакълуги кьун гьечӀелъулха, чӀужугӀадан кколеб жо букӀуна нич. Бихьиназги руччабазги нич бахъараб мехалъ, нич рехараб мехалъ боркьараб гьабила абунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца пикру гьабе, цо мисал бачизе бокьулеб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа, жиндие аварагасул дарсаги щварай гӀаданалъул ничалъул хӀакъалъулъ. Гьаб хӀадис буго жиб бицараб имам АхӀмадица радияллагьу гӀангьу, алъ абулеб буго: «كنت أدخل بيتي الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي، فأضع ثوبي فأقول», дун дила дирго рокъое унаанила, гьеб рокъо рукъун ругелха аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакр асул эменги, дун унаанила рокъое, къватӀире тӀуне партал тӀаса бахъулаан жи рокъое унеб мехалъ. Ва жинцаги абулаанила: «إنما هو زوجي وأبي», гьа рокъо рукъун ругел, хабалъ ругел чагӀи дир эменги вуго, дир росги вугила абун. Хадуб абулеб буго алъ: «فلما دفن عمر معهما», лъабабизе гъова ГӀумарги вукъидал гъого бакӀалда, гъого рокъов. Гьалъ гьедин абулеб буго: «فوالله ما دخلت إلا وأنا مشدودة على ثيابي», дун рокъое лъугьинчӀо, тӀад къватӀире тӀуне гӀадин парталги ретӀун гурогойила абун. Гъоркьан парталлъун рокъор йикӀунароан. Пикру гьабе, чӀужугӀаданалъул хварав ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, чияр чи вукӀунха алъие. Чияр чи вукӀун хварав ГӀумардасан нечиялъул кутакалъ гьалъ къватӀире тӀуне партал ретӀулаанила рокъобги. Гьединго цоги мисал бачизе бокьун буго, гьаб хӀадисги божи бицунеб Бухарияс. Гьего ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «يرحم الله نساء المهاجرة الأول». Аллагь гурхӀегила дол тӀоцебе Маккаясан Мадиналде гьижра гьабун рачӀарал руччабазда. Къуръаналъул аят рещтӀараб заманалъ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، «وليضربن بخمرهن على جيوبهن». Жодоца жодор кӀазаз рахче абе жодор курмулги габуралги абун аят рещтӀараб заманалъ, ва гӀарабазул къагӀида букӀун буго цебеха, ислам бачӀинезегӀан, тӀад кӀаз чӀвалеб букӀун буго доб мехалъги. Нукъоб тӀад чӀвараб кӀаз габуни мугъалда нахъеги биччан гъозул цо тӀубан бахчун букӀунароанила керенги габурги. Гьанже гьаб Къуръаналъул аят рещтӀун, гьел руччабаз бахче абе жодор кӀазаз гьеб габурги керенги абун аят рещтӀараб заманалъ гьалъ абулеб буго: «شققن مروطهن فاختمرن بها». Гьез жодор тӀаде рехулеб хам, гьебги гьелъул рагӀалалги рихъ-рихъун, гьелдалъун бахчанила жодор габурги, жодор курмулги абулеб буго гьалъ, радияллагьу гӀангьа. Ай, рокъоре щвезегӀан чӀечӀогоха, гьаб аят рещтӀараб хӀалалъ тӀад рехулеб хам, гъолъул рагӀалги рихъ-рихъун рахчанила гъолъ жодор курмулги жодор габуралги абулеб буго гьалъ, радияллагьу гӀангьа. ГьедигӀанги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру тӀубазе хӀадурал рукӀунха доб мехалъ руччаби, добго амру жакъа нилъедаги бугелъулха, жуго ахир заманалда ккарал чагӀи рукӀиналъ, нилъеда руччабаз къойдаса къойде нич бахъулеб буго, ничалъул парда гъоркье рехулеб буго. Хадусебги хӀадис, цо жакъа заман хал гьабун бицин рекъараблъун бихьулеб буго. Гьаб хӀадисги буго бицараб имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, цоги-цогидазги бицун буго гьаб хӀадис, кьучӀаб хӀадисги буго. ФатӀимат бинту ГӀутбатил яс ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, ячӀун йиго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къотӀи кьезе, мубаягӀа гьабизе. Гьанже гъоб мубаягӀа гьабулелъул аварагас абулеб бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги нужеца руччабаз къотӀи гьабулеб буго нужедехун, Аллагьасехун чиги гӀахьал гьавичӀого тезе, зинаги гьабичӀого тезе. Ай, гьелдалъун бичӀчӀулеб буго, гьалде щвезегӀан зина гӀезегӀан тӀибитӀараб машгьурлъараб жо букӀин гӀарабазда гьоркьоб. Гьанже аварагас абураб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зинаги гьабичӀого тезе абураб рагӀи гъос абидал, гьалъ нечалъул кутакалъ гьумер бахчанила. Гьумерги бахчун, гъой халат ккун заманалъ юцӀцӀухӀун хутӀанила гъой, кӀалъазе бажаруларого. Гъоб ракӀие гӀунила аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Халат ккун гъой кӀалъачӀого чӀараб заманалъ ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «أقري أيتها المرأة», я гьай чӀужугӀадан, аварагасе жаваб гьабейила абун. Аварагасе жаваб кье. АллагьасхӀаги нижеца нужедехун мубаягӀа къотӀи гьабулеб гьечӀо гьаб гуреб цоги батӀияб жоялдалъун. Аллагьасехун чиги гӀахьал гьавичӀого тезе ва зинаги гьабичӀого тезе. Гьанже рачӀаха данде кквезе жакъасеб ситуация, жакъасеб бугеб ахӀвал-хӀал. Гьай гӀаданалъул ничги гьаб цо зина гьабичӀого тезе абураб къотӀи аварагас рагъуб рагӀи абурабго ничалъул кутакалъ гьалъ кӀияб кквелалъ гьумер бахчанила. Жакъад гьаб интернет баккигун цадахъ, хасго ахир заманалъ соцсетях руго, гӀемералъун ругел нужеца балагьизе бегьула передачаби, руго видеороликал, гъура обсуждать гьабулел руго ва бицунеб буго, борхулеб буго тема. Ну, гӀурусалъ абухъе, на самые интимные темы руго передачаби. Исламалъул абунги руго гъол. Ну, шаргӀалъул гӀорхъабиги цӀунун, шаргӀалъул нухдасан гьабулеб бугонани, гъолъул пайда букӀина халкъалъе, гьелъул гуро суал бугеб. Суал бугеб жо буго. Гьагъаб суалал борхулелъул, гьагъал подкастал гьарулелъул жакъасел руччабаз, жакъасел ясалазул релълъа-хочӀиги, цинги гьезул нич гьечӀолъиги, гьеб буго рекӀеда унтулеб бугеб жоха. Алъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, бихьизабулеб буго, кигӀан кӀудияб батӀалъи бугеб доб мехалъ рукӀарал руччабазда гьоркьоги, жакъасел нилъер руччабазда гьоркьоги. Хадуб цо дагьаб хасаб кӀвар кьезе бокьун буго аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа алъул букӀараб ничалъе, щай дица алъул бицунеб буго, щайгурелъул цо 10 къоялъ цебе гӀадин, Цо чанго рахъалдасан бачӀана цого цо магӀна релълъарал суалал. Цоязул гьари букӀана гъолъул бицейила абун. Гъозул суалги букӀана, магӀна гъов киназул суалазул гьадинаб: аварагасул лъади ГӀайшат радияллагьу гӀангьа, гьелъила цинги бихьиназе фатва кьолеб букӀун бугила абун, гьелъила бихьиназул суалазе жаваб кьолеб букӀун бугила абун. Ну, дида хадуб бичӀчӀана гъов, щай гъов суалал гӀолохъабазул раккун рукӀаралали, дида хадуб ролик бихьараб мехалъ бичӀчӀана гъов. Гьанже битӀараб буго. ГӀайшат радияллагьу гӀангьа фатваги кьолеб букӀана, гьелъ бихьиназул суалазе жавабалги кьолел рукӀана. Ну, гъоб кин лъугьунеб букӀараб, кин гъолъул процесс унеб букӀараб, бихьиназе жаваб кьей, бихьиназе фатва кьей ГӀайшат радияллагьу гӀангьа, цо кӀиго хӀадис бицине бокьун буго. ТӀоцебесеб хӀадис жиб бицараб Бухарияс. Абу Салма абулев сахӀабияс радияллагьу гӀангьу абулеб буго: дунги гьев ГӀайшатил рахьдал вацги щвана ГӀайшатихъе. Гьебмехалъ гъов рахьдал вацас цӀехана ГӀайшатида аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъуслу черх чури кинаб букӀараб абун. Ай, жинсияб гьоркьоблъи гьабун, лъадиго вегун хадусала аварагасул черх чури кинаб букӀараб абун суал кьуна ГӀайшатил рахьдал вацас алъие. Гьалъ бачӀизабунила сагӀалъул рагӀ, сагӀ жаниб унеб рагӀха, гъой чверданила ва жинца бихьизабунила, тӀасан гъоркье бетӀералде лъабго нухалъ лъимги тӀун, хадув гӀенекке, «Ва байнана ва байнагьа хӀижабун», нижедаги элдаги гьоркьоб хӀижаб пардавги букӀана абун. Гьанже гьаб хӀадисалъ баян кьолеб буго шурахӀаз, тӀоцебесеб иргаялда гьав хӀадис бицун Абу Салмаца абунаха, живго гъов цояв вукӀанила рахьдал вац ГӀайшатил. Живго Абу Салма гьавги ккола ГӀайшатие махӀрамияв чи. Щайгурелъул ГӀайша аслу эбелалъул яц кколей йикӀана, рахьдал яцха, эбелалъул яц, халат. Гьеб цо, кӀиявго махӀрамияв вукӀана. КӀиабилеб гъолъ бихьизабуна, черх чурулеб къагӀида пардавалда нахъасан азда бихьараб жо букӀана гъолъул бетӀералде лъим тӀей. Гьанже махӀрамиял чагӀазе нилъеда лъалеб жо буго шаргӀалда рекъон, махӀрами гӀадналъул рас бихьизе щибниги квалквал гьечӀолъи. Гьеб цо. КӀиабилеб нахъеги гьаб хӀадис буго жиб бицар Бухариясги, гьаб бицунеб буго имам Муслимицаги радияллагьу гӀангьума. Цо заманалъ Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьума фатва кьун букӀун буго асхӀабзабазе. Доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доре хӀажалде хъвезе ритӀулел гьадию абулаха, гъолда хъвезе ритӀулел жал, доб хъун хадусала гурого, цинги гьав чи хъвезегӀан битӀарав чигиха, живго хӀежалда гьечӀонаниги битӀарав чи жив хӀажалда вугев гӀадин, хӀежалъул хӀарамалъулел жал асиеги хӀарамалъулин абун фатва кьун букӀун Ибну ГӀаббасе радияллагьу гӀангьума. Гьанже гьаб суал цӀехезелъун, мухӀкан гьабизелъун вачӀунел руго алъухъе, ГӀайшатихъе радияллагьу гӀангьа, гьеб мехалъ алъ кьураб жаваб буго: гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доре хӀажалда хъвезе ритӀарал гьел гӀиялъа жоялъул гурбузда кӀилкӀаралей дун лъидалей йикӀарил абун, абулеб буго алъ. Дида лъидалеб лъикӀ лъалеб, кин эб букӀарабали. Гьанже гьалъ кӀилкӀал ралел рукӀана абураб гьаб кверазул ишара гъолъул рагъа-рачари хӀадис бицунес бицунеб буго, жинда эб рагӀулеб букӀана кинабго пардавалда нахъасан. Хадуги абулеб ГӀайша радияллагьу гӀангьа, гьев аварагас эл дуре ритӀун хадусала гъол хъвезе ритӀулел гьадиябиха. Цинги ритӀун хадусала авараг вукӀана Мадинаялда, аварагас щибниги хӀажичиясе хӀарамлъулел жал цӀунилелги рукӀинчӀин абун. Нахъеги гьалалъун абизе бокьараб жо буго, гьаб цӀехолев чи вукӀана ГӀайшатие чияр чи, ажнабияв чиярха махӀрамияв гурев чи. Ас бицунеб буго, ГӀайшатица нижее гъов суал жаваб кьолеб мехалъ, фатва кьолеб мехалъ, гьей йикӀана пардавалда нахъасайила абун. Гьанже гьединаб къагӀидаялъ, яги гъолъухъе суалал рорхун, суалазе жавабал тӀалаб гьабун унел чагӀи рукӀанила махӀрамиял чагӀи. МахӀрамияздаги нилъеца бицана хъо мисал, гъолъ черх чури кин бихьизабурабали, шаргӀалъул нухдасан. Гьединго хӀадисалда бачӀун буго гъолъухъе гьикъизе унел гӀемерисеб мехалъ рукӀунаанила Зубайрги ГӀурватги, гьалги ккола нахъоги аварагасул, ГӀайшати радияллагьу гӀангьа яцалъул лъимал ккола гьал, Асмаил лъимал. Гьел рукӀунаанила. Яги гъолъухъе гъол гьикъизе унаанила руччаби. Бихьинал унел анани, гьел унаанила, жаваб букӀунаанила пардавалда нахъасан. БитӀараб буго, исламалъул байбихьуда тӀоцебе парда букӀинчӀо. Цинги ГӀаиша радияллагьу гӀангьа гӀемер-гӀемерал бихьиназда, асхӀабзабазда йихьарайги йикӀана. Гьанже хадусал Къуръаналъул аят рещтӀана: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب», – абун. Нужеца гьезда гьикъулеб, эзасан тӀалаб гьабулеб мехалъ щибниги жо, нужеца гьеб эзасан тӀалаб гьабе пардавда нахъасан абураб аят рещтӀараб заманалъ, гьелдаса хадуй я ГӀаиша радияллагьу гӀангьа, я цоги-цогидал цинги аварагасул руччаби пардавда нахъасан гурин кӀалъачӀила гъол. ХӀатта жеги пардавда нахъасан кӀалъалел ругонаниги, цин хъван буго цо-цо бакӀазда гъоз гьаракь хисизабулаанила. Гьаракь гъваризабулаанила. ГьедигӀанги ха ничалъул кутакалъ, гьедигӀанги жал чияр бихьиназда цинги лъачӀого рукӀине, шаргӀалъул нух тӀалаб гьабун, шаргӀалъул нух цӀунун. Цинги хӀакъикъаталдаги ГӀаиша радияллагьу гӀангьа йигоха, гъоб балагьараб мехалъ хӀадисазул бищун цӀикӀкӀун хӀадисал рицарав чи, рицарав сахӀаби ккола Абу Гьурайра радияллагьу гӀангьу. Руччабазул бищун цӀикӀкӀун бицарай ГӀаиша ккола радияллагьу гӀангьа. Жибго гьадинго гӀамма гьабун абунани, хӀадисал цӀикӀкӀун бицаразул ункъабилеб бакӀалда ГӀаиша йиго радияллагьу гӀангьа. Щайгурелъул, авараггун цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀемерисеб гӀумруги тӀамарай, гъосул гӀумруги бихьарай, гъосул гӀибадатги лъалей гӀадан йикӀиналъ гъолъухъе рачӀун анила гьикъизе гӀемер-гӀемерал. Аварагас кин гьабулеб букӀараб, аварагасул гьаб бакӀалда щиб вагъа-вачари букӀараб абун, нилъеца бицанаха, парда бачӀинезегӀан кин букӀараб, пардавалъул аят бачӀинезегӀан, гьединго бицана, пардавалъул аят рещтӀун хадусал гъолъул суалал-жавабги, гъозул суалал-жаваб кин кьолеб букӀарабали. Гьелъ, диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьаб унти магӀарухъеги бачӀунеб буго. МагӀарул чӀужугӀадан абураб мехалъха цебе, гъоб хӀалалъ цебе чӀолаан сурат, черхги бахчарай, ничалъулги намусалъулги цӀурай гӀадан. Жакъа гьеб къойидаса къойиде ничалъул парда бортулеб буго, бахъулеб буго тӀаса. Элъ щинасе буго хӀалтӀи, имамзабазеги буго, гӀалимзабазеги буго, цинги гӀалимзаби гури гӀадатиязеги буго, жодор-жодор руччабазда аскӀо гьаб ничалъул суалал, ничалъул масъала борхун бичӀчӀи кьезе. Аллагьас кумек гьабеги, Аллагьас цинги нилъер руччаби эхебехун бугеб шагьаратлъул унтидасан цӀунун хутӀайги, бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.